Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak basamo Ajo dunsanak di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamaneh. Cubo, Nono. Hai, hai. Salam Ajo, salam Piamaneh. Dah salam jawab, eh. Salam cucu anduang, ya. Ah, tu lah, kalau di ambo, salam Ajo, salam Piamaneh. Kalau di anduang, salam cucu-cucu anduang nan di Piaman. Ya, Duang? Ya. Untuak dunsanak Ajo ataupun cucu-cucu anduang, baiak itu nan di kampuang ataupun nan di rantau, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang, umua panjang, alin, Bang? Aduh. Basarato amal yang saliah. Ya, amal yang saliah, ya. Indak tingga wakatu. Ah, iyo. Sumbayang limo wakatu, sumbayang tapek limo wakatu, mambaco Al-Quran siang dan malam, ndak lupo puaso sunaik Senin Kamih. Ah, tu, ha. Oke, dunsanak Ajo. Lah lamo pai ka ladang, ka ladang ka dalam rimbo. Cubo pantun. Lah lamo pai ka ladang, ka ladang ka dalam rimbo. Lah lamo Ajo indak pulang. Lah lamo Ajo indak bapulang. Lah lamo Ajo indak bapulang basobok jo anduang ko. Cik, lah pantun ni, Dek. Lah lamo, apo tadi, No? Lah, tadi tu, lupo lo, ah. Lah lamo pai ka ladang, ka lalak. Ka ladang tanam padi, lah lamo Ajo ndak pulang. Ah, tu, ah. Lah lamo ndak ka ladang, ka ladang dalam rimbo. Lah lamo Ajo ndak pulang, basobok jo anduang ko. Basobok jo anduang ko, jo anduang Ajo, ya. Ah, pantun tu banyak dah lupo, ah. Pantun tu, pantun di mana tahu ente? Baraia sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Kok iyo lai umua samo panjang, yo basoboklah kito lai. Ah, basoboklah kito di wakatu nan baiak iko kini. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado. Kalau khusus untuak anduang Ajo ko, Ajo biaso bacarito-carito tantang yang horor-horor. Ah, yang horor-horor tu, Bang. Yang seram-seram. Ya, seram-seram. Bacarito hantu, bacarito tantang dunia lain, dunia gaib, jin, setan, ubilih. Ah. Jadi, dunsanak, dek karano Ajo lah lamo ndak bacarito jo anduang, partamo Ajo ka mamulai carito jo anduang, anduang bacarito tantang ado di suatu nagari, ha, ndak buliah sabuik nagari doh. Kecek urang manjaga kode etik jurnalistik, ya. Satu nagari aja. Ah, nagari sabuiknyo, ndak sabuik namo kampuang doh. Ah, di sinan tu ado urang sangkek anduang Ajo ko. Yo, sangkek anduang nak, Duang? Ya. Ah, sangkek anduang Ajo ko tasabuik dilarian urang Sibunian. Jadi, sapanjang pangatahuan Ajo, salamo Ajo iduik di ateh dunia ko, dunsanak, satau Ajo urang Sibunian tu urang nan tingga di dalam rimbo. Di mano kahidupan urang Sibunian yang di dalam rimbo tu seperti kahidupan kito manusia di alam nyata ko. Ado rumah e di sinan, ado oto e, ado pesawat e, ado sepeda e, ado ladang, ado kabun nak, Duang? Ya, cukuik lah dalam e. Cukuik lah di dalam e, di kampuang Sibunian tu, dunsanak. Di mano kampuang Sibunian tu tasabuiknyo, sapangatahuan Ajo, dalam rimbo. Jadi, dek karano Ajo bacarito-bacarito samo anduang Ajo tadi, ah, tabukaklah dek Ajo untuak mambuek konten basamo anduang, sekaligus manyimpan kenangan Ajo basamo anduang. Ah, manyalak lah anjiang. Sudah, awak. Awak kan mulai carito urang Sibunian, lalu anjiang lah nyalak. Berarti sato lai mandanga mah. Ah, jadi mereka, carito anduang tadi, ado urang sangkek anduang. Ah, ndak usah sabuik namo anduang, malu lai ko, ya. Ah, inyo pulang dari surau atau baa, Duang? Inyo pulang dari surau, eh? Urang mamiliah mah. Hah? Pulang dari surau urang mamiliah atau surang aja tapancia jalan. Ah, tu, ah, ah, tibo surang anak lah maningga, apo namonyo, tono, amak. Ah, tu, ah. Jadi kawan anduang, kawan anduang Ajo mah, nyo pulang dari surau, ya. Entah acara tu lupo Ajo. Jadi nampak dek nyo anaknyo, anaknyo nan maningga, nan sabananyo itu adalah urang Sibunian, nan marubah rupo manjadi anaknyo nan lah mati. Ah, jadi salanjuiknyo baa, Duang? Lanjia mah dibawa nak baoto. Ah, kecek e, ah, Mak, cek, pailah jo aden ah, cek e. Pailah jo awak, payah amak baoto. Oh, payah amak bajalan. Iyo, payah amak bajalan, naiak oto ka amak. Naiaklah ka oto. Dibujuak-bujuak e amak ko naiak oto no, eh. Iyo. Oto ko bajalan mode biaso atau tabang lo oto ko no? Jalan ko biaso, oto jalan ko biaso, nampak deh. Oh, sabananyo ko jalan amak, jalan tampek kawan anduang bajalan tadi kan jalan tanah tu. Jalan tanah. Tapi naiak oto tu mode jalan aspal nampak deh. Nampak jalan aspal deh. Nah, naiak oto tu lah lamo, ah, tibo di lah imbau urang balek. Ah, tunggu lu. Inyo di ateh oto tu sia nampak deh, sia supir e? Ndak takana deh doh. Ndak supir nampak deh, supir tu anak nan ambo-ambo, nampak deh. Jadi kawan anduang Ajo ko dunsanak, alah naiak di ateh oto tu rancak lo no, eh. Oto rancak lo, oto sedan. Sabuik lah namo oto Fortuner, oto nan gadang-gadang roda tu, ye. Alah naiak kawan anduang Ajo ko di ateh oto tu. Yo cangko iduik di dunia nyata lo, ceknyo. Anak e sopirnyo duduak di lakang moto oto mode biaso. Ah, kama dibawa dek anak itu, Bang, dek urang Sibunian nan manyamar jadi anak e tadi. Ka Rimbo dah, tibo dah, dia turun dah. Tu nak ditanyo, eh, kama den bawa ko Yuang, cek. Ah, piak, kama piak urang balek nan, cek. Ah, tu? Ah, itu turun nan, tu cuma balek tu. Amak, kalau ka pulang, ko jan makan nasi kuniang, nasi itam dah, nasi putiah makan. Oh, diagiah tahu lo, eh. Ah, ya, kalau ka pulang aja, Mak, cek. Jadi, amak kawan anduang Ajo ko dunsanak, kawan anduang Ajo, anduang ko dibawa ka dalam rimbo tu, ka tampek alek, di mano sabananyo alek tu alek urang Sibunian, yo, Duang? Iya. Urang Sibunian tu sadang manikah, baralek gadang, ah. Jadi, dibawalah kawan anduang Ajo ko tampek alek tu. Diagiah lo pasan ka kawan anduang ko, jan makan nasi kuniang. Ka pulang, Mak, ko jan makan nasi kuniang, nasi itam, nasi putiah makan. Ah, iyo. Nan sabana-bana e sanak, nan nasi kuniang tu, nasi itam. Iya. Sabana e tu kalau di asli e nampak di kito tu caciang, cik kabau, cik ruso, cik anu doang, sabana e kan itu nak. Sagalo cirik lah di dunia, kalau kito sadar, ah, tapi baa lai mato urang nan di lain Sibunian tu lah tersihir. Jadi bantuak e cik kabau tu bantuak nasi kuniang bantuak e. Dan bantuak e mi, ado mi dagiang nan doang. Sabana e tu caciang. Cukuik lagi, ya, tapi ya, ndak nasi putiah, Mak, makan ka pulang, Mak. Nyo kamuflase gitu. Ah, caciang di dunia nyata, di alamnyo jadi mi. Cik kabau, cik ruso di alam nyata, di dunia inyo manjadi nasi kunik, nasi lamak, nan sagalo lamak-lamak, disihir mato kito. Jadi, urang nan di lain Sibunian ko, arati bana ko, lah jaleh nyo lupo jo Tuhan Allah nak doang. Lupo dah. Lupo jo Tuhan, lupo mangana diri, eh. Lupo. Ya, nak nyo pi awak baoto. Nah, iyo, iyo tu urang lupo diri tu lah. Iyo. Sabananyo anak lah mati. Tapi amuah dibawa lai kan baitu. Kalau urang nan takana jo diri, oh, urang lah mati tanggo. Sia anggo tu tanyo nak doh. Iyo, ah, tu. Itu kan kisah kawan anduang nan di lain Sibunian tu nyata kisah tu no, eh. Iyo. Ah, kalau nan Ajo caritoan patang ka bakeh dunsanak manuduah urang Sibunian nak. Ah, kapatang ko kan Ajo caritoan kecek masarakaik di kampuang tu, anak e dilarian urang Sibunian. Akhirnyo ayahnyo malarian ka rantau. Kalau nan di anduang Ajo ko, sabana-bana e dilarian urang Sibunian nak doang. Iyo, bapo tampan lah pulang baliak dari rantau. Ah, sadar e bilo anduang kawan anduang ko? Oh, iyo dah lah, anu, sinan di urang alek banyak, sayo basuah pinggan. Ndak takawa urang basuah pinggan doh, takawa urang lai basuah pinggan sagalo ko, ndak takawa basuah pinggan, amak induak ko bausia doh ko. Oh. Tu mangucau, eh. Awak dingin gai, teh mangucau, ka makannyo bismillah. Oh, disuruah dek kawan-kawan, anak itu mancuci pinggan, basuah-basuah tu. Iya. Ndak takawa dek den doh. Kalau takawa urang mangucau, eh. Baco bismillah. Baco bismillah, kau ka makan. Ah, sudah tu, anu tajadi. Ah, tajadi tu diusia dah, ada kawan tu, urang minta-minta ubek rumah lah. Diusia dah nak tu, ka pulang jo amaknyo, jadi pulang nyo talok masuak pinggan ko doh, teh. Rumah dah, dah sapinggan rumah urang, rumah gai doh. Ah, tu sudah tu apo nan tajadi? Oh, tu, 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 tu naiak-naiak dah ka ateh oto liak. Ah, dinaiak nyo ka ateh oto, nan nyo naiakan partamo tadi baliak. Ah, sudah tu lah. Dulu ni ari kaki gunuang tu nah, kaki urang Kiwih tu nah. Ado palantai nan duduak yang ka kayu. Ah, duduak. Ado kecek anak tu sikin anak labai jebong, nyo pai amak, nyo pai indak. Oh, disabuik dek urang Sibunian nan manyarupoi bantuak anak e tadi, kecek doang. Kok ndak labai jebong, labai jebong nan kini. Kok ndak labai jebong, nyo pai amak ka nyo pai, nyo indak, duduak siko. Ah, tu ado suruah duduak mananti. Anak. Yo, mananti urang nan nantinyo ado nan ka manjapuik kawan anduang Ajo ko. Jadi, setelah anduang ko sadar no, dan setelah basobok dek urang, di ma nampak dek urang? Oh, tu duduak, duduak lah, dingin muko kayu tu, ado palanta duduak, nan lalu, duduak ka balai ka kureta, anu, Jam bara tu? Dulu ni jam 4 lah tu, lah agak bieh. Tu duduak. Manga den siko ko, teh, induak, ande induak lah bajembor, iyo. Awak duduak ni di sanu kamai, teh, awak duduak rumah balek, di sanu mah. Iyo, nu urang lah ibo cik ande. Iyo, nah, nulun den, ndak, awak ndak lah pitaruah, kan ndak lah bajembor, nyo pun udah pai dah. Iyo, padahal sabananyo dunsanak, dari carito anduang tadi, nan mambaok kawan anduang Ajo tadi adolah urang Sibunian yang manyerupoi anaknyo. Dan nan maanta, itu lo baliak supir, itu lo urang baliak urang Sibunian nan manyerupoi anaknyo nan maningga. Jadi, baa ko sampai amuah urang Sibunian tu manjapuiknyo, no? Taragak bana jo anak. Itu di ma tu lah ko tagak, induak mah etang di surau bajalan, bajalan mah. Iyo, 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 mungkin bisa jadi dunsanak. Dek talampau. Jalan tu tampak dah nah. Iyo. Nan namonyo iduik di ateh dunia nak, mumbang jatuah. Iyo, nak, mumbang jatuah, kalapo jatuah, mudo jatuah, tuo jatuah. Arati bana, umua ko dunsanak. Ndak lo mati, lah lamo iduik, nanti tatanyo urang di surau itu. Tu, oto ado batagak, ado keadaan teh, singkok ni pintu dari supir teh. Oto lah masuak ado, kan? Itu dari bawah tipu ajo, tu. Jadi mungkin kalau manuruik Ajo ko, nan kawan anduang ko talampau ibo ati ko. Baa ko capek nak anak den pai nak duang. Ndak takana doh, maso anak lah mati doh, kecek lah anak. Nah, mungkin ko ibo, tapi kin duang. Ndak, yo kecek anak. Ko iyo ibo ati kan, jadi lupo ka Tuhan. Jadi kecek anak, duit anak den, kan, iyo kato oto tu baliak kan. Ndak takana ngucap doh. Nah, jadi, ndak dapek lah dipungkiri doh, kalau seandainyo tajadi di kito, mumbang jatuah, kalapo jatuah, itu mudo mati, tuo mati, sedangkan anak di pangkuan induak, lai amuah nyo mati, nak duang. Iyo. Ha. Jadi, dunsanak, bak carito Ajo tadi, urang Sibunian tadi ado lagu e tu. Sibunian Bukik Sambuang, tangah rimbo, makin dalam, makin kalam, jalan pulang. Nah, jadi urang nan terjebak ka dunia Sibunian tu, kalau nyo lupo ka Tuhan Allah, payah nyo mancari jalan pulang. Samakin masuak ka dalam rimbo, samakin jauah dari kahidupan manusia. Arati bana, inyo terjebak di alam urang Sibunian. Jadi diminta dek ubek dan anak. Seandainyo ado urang nan tingga, badoa sudah sumbayang, badoa ka Tuhan Allah, "Ya Allah, basobokanlah dunsanak kami nan diadoan urang Sibunian." Jikalau doanyo dikabulkan dek Tuhan Allah, nan tajadi pado urang nan di dalam alam urang Sibunian tadi, inyo sadar tu. Ado-ado je patunjuak nan tibo, kadang-kadang tadanga dek nyo urang azan. Iyo, mucok lah. Mucok. Kadang-kadang tadanga dek urang zikir, takana dek, takana dek Tuhan Allah tu, astagfirullahalazim. Katiko nyo mangana Tuhan Allah, di dalam dunia Sibunian tu kan aneh. Nyo bajalan di kampuang-kampuang, urang rami, kahidupan model biaso gitu. Tapi inyo ndak mangenal doh nagari di ma lah ko, gitu kan. Katiko inyo sadar, mangucap, manyabuik namo Allah, barubah kampuang tu jadi hutan balantara. Barubah kampuang tu jadi rimbo gadang, nan sabana-bana di alam nyato emang rimbo gadang. Kalau di alam gaib, di alam Sibunian, yo kampuang Sibunian. Kampuang Sibunian ado Honda sinan, ado oto, ado anak-anak bajalan, rumah batingkek. Samo jo kahidupan kito di dunia manusia nan nyata ko. Nah, jadi dunsanak, untuak dunsanak-dunsanak nan pai ka tangah rimbo, pai baburu, pai baladang, atau ado kaparluan nan lain, sabalun masuak tu baco doa. Bismillahirrahmanirrahim. Sakurang-kurangnyo dengan manyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tu bisa lah. Atau doa nan Ajo ajan kapatang. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kalau kito baco doa nan tadi, Nduang, ndak talok jin setan ubilih mawai-awai awak doh. Kalau awak baco doa tadi, Bismillah lama ini. Tu nan murah. Jadi, kalau kito baco doa tadi, kalau doa tadi tu sanak doa pamungkas itu. Ya. Kalau kito masuak ka tangah balai, masuak ka tangah rimbo. Iyo. Kadang Ajo nak dunsanak, waktu di kampuang disuruah dek ayah Ajo, "Jo, ambiaklah lado di parak, di parak tu, ha." Jadi parak tu latak e agak jauah dari rumah Ajo dan talatak dakek surau Jambak, agak jauah pulo dari surau. Jadi dunsanak, kutiko Ajo maambiak lado padi tu, taraso lo dek Ajo ado urang lo maambiak lado lakang Ajo kan. Baa kok taraso dek Ajo model tu, Ajo rupo caro a tadi, awak maambiak lado. Urang nan taraso dek Ajo montiah lakang macam ni, ndak ado urang tu, kan. Jadi kati Ajo tu jin nan manggaduah Ajo, yo. Kutiko ambiak lado tu, Bang. Yo, yo, mah lah itu. Jadi ambiak lado tu, nyo maambiak lado tu. Nampak-nampak bayang tu sakilas-sakilas. Jadi dusuak awak lah. Kadang dusuak awak dah lakang awak kan. Kok bae lo mancaliak di bawah pinggua, kok yo nampak kapalo kan. Jadi awak ambiak se lado tu nyo. Alah panuah sasoi ko awak lari sakancang-kancang lai. Nan lawak dunsanak nak, asoi tu kan duo. Ciek asoi autan, asoi ubek nyamuak. Ciek asoi lado. Jadi awak ambiak asoi, ambiak lado. Jadi awak tahan, awak malalo nyamuak di badan awak. Dek nampak bayangan itam lawek lewat, tu takajuik awak. Awak jinjiang asoi, awak lari sakancang. Malangnyo dunsanak, asoi nan tabaok tu asoi ubek nyamuak. Tingga asoi lado tadi dalam parak. Jadi bak babaliak lah awak ka dalam parak tadi baliak. Babaliak, liak sakancang-kancang e. Pai sakancang-kancang e, baliak sakancang-kancang lo baliak. Putiah tapak kaki tu. Maso awak ketek-ketek dahulu. Jadi ado lo carito urang, kawan awak ko. Ado abak awak mancarito ni, awak panggia abak aja. Kecek e, anak e tu bagaluik-galuik sanjo. Kalau sabana e kan sanjo tu ndak buliah galuik-galuik tu lai. Ndak buliah galuik lai. Masuak ka dalam rumah, ambiak uduak, sumbayang. Soalnyo sanjo tu jin setan iblis kalua nak tu, ah. Dari antu awau, si babi gombel, kuntilanak, pocong, genderuwo, buto ijo, dan sebagainyo kalua sanjo tu tu. Jadi untuak anak-anak nan di lua rumah, ha, masuaklah lai. Kalau bamain je anak-anak sanjo tu di lua rumah, nah, dilarian dek antu ko, diandoknyo di dima-dima ko. Karano sanjo tu antu tu bakaliaran di dima-dima. Sanjo tu lah pintu masuak inyo kalua ka alam kito. Tu istilah e. Jadi, kalau ado anak-anak sanjo masih main di lua, kalau ndak waspada urang gaek, diandokannyo dek urang aluih beko. Kok sia lah mandokan, kok kuntilanak lah, kok buto ijo, kok wewe gombel lah nan mandokan gitu kan. Jadi, untuak anak-anak nan main sanjo tu, laki masuak ka dalam rumah, tutuik pintu, ambiak uduak, sumbayang, mangaji. Ha, nyo tu kan. Ndak ka talok, ndak ka talok tu. Ha, ndak ka talok tu. Jadi, jadi caritonyo maniko dunsanak. Wakatu tu ado kawan Ajo, adiak-adiak e bagaluik, ari lah sanjo. Urang lah mangaji-ngaji di surau. Tapi dek amak e ko ndak tahu agamo, baa lai e, yo mungkin kok sibuk dek parasaian iduik je kan, ndak sempat mangaja, mandanga kaji di surau tu. Jadi anak-anak e ko ndak suruah masuak doh. Bagaluik je badiak kakak baduo, main mandok-mandokan. Nah, kan nan ado-ado je tu nyo, main mandok-mandokan sanjo. Diandoknyo lah dek jin setan iblis nyo kan. Jadi, adiak e ko mandok di subaliak kakak e, nyo main sumancik. Kakaknyo maituang, adiaknyo mandok di subaliak pintu, di subaliak pintu dapua tu. Jadi setelah inyo paniang mancari adiak e, setelah inyo mancari adiak e, ndak ado sobok dia tu. Tadi nampak dek ambo adiak subaliak pintu. Ha. Ari lah sanjo. Balari mangaja amak e. "Mak," cek kan. "Adiak den ma tadi, Mak?" cek kan. "Antahlah, jo ang main tadi, Mak," cek kan. Lah paniang lo amak mancari. Ndak di sumbayang doh. Abak e pulang lo ka ladang tu, lah eboh lo abak mancari. Abak tu takik, istirahat lai, tapatiak rokok sabatang lai. Ha, jadi setelah paniang mancari-cari benda tu, yo, warga, masyarakat tu tahu, "Ah, ko," cek, "anak den ilang," cek kan. "Tu baa nyo," cek abang e kan. "Awak sadang main sumancik sanjo tadi, mandok subaliak dapua nampak lai," cek kan. Tu tibolah urang-urang pandai, istilahnyo ko urang-urang nan punyo ilmu untuak mancaliak hal-hal gaib, yo. Kecek e mandeh ko, tadanga dek Ajo carito e, inyo, "Oh, kalau mandeh ko, ko bantuak e lai urang aluih ko," cek. "Apo jaleh lah," cek kan, "sia urang aluih e," cek kan. "Kalau pancaliakan ambo, cek, si Bunian ko," cek kan. Dek karano inyo main sanjo, kesempatan dek urang si Bunian mancilok e dan malarian inyo, malarian anak tadi ka alamnyo gitu. Jadi baa solusi e dunsanak? Capek carito, adolah seorang buya. Ha, buya kiramaik lah konon. Ha, buya ko ilmu e tinggi lo ko dunsanak, zikir e rajin. Jadi, dek abaknyo lai lah ado pangajian lah saketek. Jadi buya takana dek, ndak dukun takana dek doh. Nak mintak lai ka buya-buya. Kalau ka dukun tu ambo mintak lah jaleh siriak tu buya, cek kan. Ndak tarimo ambo ibadah ambo, jadi ka buya ambo mintak doa lah anak ambo supayo capek basobok. Ah, jadi setelah didoaan tu sanak, yo, ini samalam tu bana, alhamdulillah, dia basuo. Setelah didoaan dek buya tu, tapakiak anak ketek di lakang dapua. Di lakang dapua tu ado batang mangga nan lah batabang tu. Ah, di sinan disuruak dek urang Sibunian tadi. Dengan izin Allah, barakaik doa dari buya tadi, ah, kambali liak anak tadi ka alam dunia manusia. Ah, jadi, palajaran nan dapek kito ambiak di sanak untuak urang-urang nan mampunyoi adiak-adiak ketek, urang-urang nan mampunyoi anak-anak ketek, kalau lah sanjo, kalau lah sanjo tu ndak bagaduik lai, Bang. Suruah alah tu, bisuak lanjuik lai, mandi, ambiak uduak, sumbayang, mangaji. Ah. Ndak pai ka surau lai. Pai ka surau, pai ibadaik. Masalahnyo, sanjo tu adalah gerbangnyo tu, jin setan iblis tu mulai berkeliaran. Sampai nanti tangah malam nak tu ah. Ya. Ah, tapi dunsanak. Dakek abih sanjo. Dakek abih sanjo. Ndak lamo. Ah. Kalau nak kalua tu kan udah sanjo, mako ndak buliah lalah. Ah, jadi banyak bajalan kan, ah, tu, bajalan sanjo, bako banti dulu, baibadaik dulu. Ya. Jadi, Laki sudah sumbayang maghrib. Ah, tu ah. Ah, jadi untuak kito-kito ko supayo dijauahkan dari gangguan jin setan iblis, rajin-rajin bazikir. Indak nak zikir di lidah, zikir di hati. Yo, itu doang. Iyo, kalau yang jalan sanjo tu ndak iyo jalan. Yo, bia awak gadang kana. Ah, jan lupo ka Tuhan Allah. Ado kawan Ajo ko dunsanak, dek ongeh kecek nyo ilmu padek. Nyo bajalan sanjo. Ah, nyo baru putuih jo cewek e. Ah, den sanjo ndak masalah bajalan. Kalau nyo putuih cewek tu galau, yo kan. Ah, kecek e nyo lalu jalan rancak, kiro lah tibo tangah imbo. Wah, yai di ma den ko, cek kan. Ngucap e, astagfirullah. Balari baliak ka jalan gadang. Oh, ndeh, cek kan. Ko dek waden ongeh ko mah, cek kan. Ah, jadi, wak indak lah buliah sombong doh. Satinggi-tinggi ilmu, masih tinggi je ilmu Allah lai. Kan baitu. Sudahlah Ubilih nan sombong, maraso ilmu tinggi. Baitu bantuak e kini kan, dikutuak dek Allah, dihukum dek Allah. Mayo nyo iduik sampai akhir ari kiamaik nanti, tapi nyo lah pasti masuak narako. Jadi, nyo suruah pasukan-pasukannyo untuak manyebar, mambisikkan kajahatan kapado umaik manusia, mancari kawan untuaknyo di narako, nak buah. Iyo. Ha, jadi baitu dunsanak. Ha, ciek lai kini ko nampak dek Ajo, tadanga dek Ajo, untuak urang-urang nan panyambah jin setan Ubilih dengan cara manuntuik ilmu kanuragan. Ah, ilmu kanuragan tu, ilmu kasaktian tanago dalam. Ado nan salah jalan. Ado nan mintak partolongan kapado jin setan Ubilih untuak kini ko batobaik lah lai. Ndak ado guno ilmu-ilmu macam itu doh. Nan paralu kini ko ilmu mandakekan diri ka Tuhan Allah. Asalkan kito ndak jauah dari Tuhan Allah, pasti Allah akan malindungi kito. Kutiko kito dalam keadaan senang, bahagia, mangingek Allah Subhanahu Wa Taala, ah, nantinyo kutiko kito sakik, Allah ingek ka kito. Jadi, dunsanak Ajo di ma pun barado, ah, itulah anjek saketek ota-ota indak minum aia putiah. Ah, ota namo tu, ota kariang. Ota kariang Ajo basamoan duo Ajo ko, eh. Nanti-nantinyo kutiko Ajo sorang, kok taragak Ajo jo anduang, bisa Ajo caliak video ko. Allahu a'lam bishawab. Antah nan ma nan dulu, antah anduang nan dulu, antah Ajo eno, eh. Ah, tu umua ndak tantu bana tu. Kadang ma tahu dek Tuhan Allah sayang ka Ajo kan, nan dijapuiknyo Ajo dulu kan. Allahu a'lam bishawab. Karano umua tu Tuhan Allah yang tahu dunsanak. Seandainyo kito sadang sehat kini ko, kalau seandainyo kito takadia kito mati sore beko, yo dicabuik dek Allah, ado se jalannyo. Kok paniang-paniang saketek dijapuik dek Tuhan Allah. Jadi, supayo kito mati dalam keadaan husnul khotimah, ah, jan lupo-lupo zikir Allah, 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 nak doang. Iyo. La ilaha illallah buliah juo, eh, tapi kok ndak sampai beko kan, sadang ciek-ciek tu anggok la ilaha, ndak sampai ka Allah lah, tu rugi gitu, jadi langsuang sajo ka Allah. Kalau awak di mudo tu la ilaha illallah. Ah, ndak, la ilaha illallah kan panjang nah. Eh, ndak, yo, kalau masih mudo lah. Kutiko anggok lah ciek-ciek kan, nah, sampai insya Allah langsuang. Allah, Allah. Kalimah Allah tu kan ismu zat tu, namo Allah yang agung, Allah. Dan itu tu, dunsanak, indak akan tajadi kiamaik di ateh dunia ko, salagi masih ado urang nan manyabuik namo Allah. Ha, jadi, banyak-banyak zikir namo Allah, Allah, Allah. Jadi, ditunda kiamaik. Dan kiamaik tu tajadi kutiko di ateh dunia ko hanyo urang kapia nan tingga lai tu. Ha, hanyo kapia tulen ni tingga lai, kapia sabana kapia tingga lai, ndak ado urang manyabuik namo Allah lah, sinan tu kiamaik gadang tajadi lai. Ya, ndak takana nyabuik Allah lai. Ha, tu ah. Oke, dunsanak Ajo ni mano pun barado. Injek saketek, untuang ota-ota Ajo basamo Anduang tadi, bicara-bicara, berbincang-bincang Ajo basamo Anduang. Injek saketek, bermanfaat untuak dunsanak Ajo, baiak itu nan di rantau ataupun di kampuang, dan terutama untuak diri Ajo sandiri dan diri Anduang Ajo. Oke, dunsanak. Sabagai manusia biasa, nak Duang? Indak lupuik dari salah dan khilaf. Baitu pulolah Ajo jo Anduang, karano Ajo jo Anduang hanyolah manusia biasa, indak lupuik dari salah dan khilaf. Jadi, dimaklumilah dunsanak. Salah dan khilaf, Ajo jo Anduang minta maaf, salah ka Tuhan, bisalah minta ampun, salah ka manusia, minta maaf. Setelah kito minta maaf ka manusia, minta ampun ka Tuhan Allah. Ah, jo agiah pantun ciek. Ah, pantun ni, Duang. Ah, pantun ni. Ah, kito agiah tando dulu. Ujuang ai ko. Ah, ujuang. Basobok awak di lain waktu dengan konten-konten horor barikuiknyo. Ka parak mancari kamumu, tapijak si batu anak lado. Ya. Ah, basobok kito di lain waktu untuak konten-konten horor barikuiknyo. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, ikuti taruih carito-carito horor Ajo basamo diri Ajo sandiri, dan kalau Ajo sempat, Ajo akan mambuek carito-carito horor basamo Anduang Ajo. Salah dan khilaf kami minta maaf. Dukung channel Ajo ko dengan cara subscribe, like, and share. Ah, jadi dunsanak-dunsanak Ajo, tolong channel Ajo ko. Alah dunsanak subscribe, jan lupo like, alah di-like, jan lupo di-share, supayo Ajo basamo Anduang basamangaik taruih bacarito-bacarito kabake dunsanak. Baiak itu carito dari pengalaman pribadi ataupun carito dari didanga dari urang banyak. Yo, baitu, Bang? Yo. Basobok baliak dunsanak. Salam Ajo, salam Piamane. Salam Ajo, salam Piamane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma, ampu tangan dulu. Tuh. Ah.